Akken ma tellam, anda ma tellam, azul, mreḥba yes-wen, mselxir fell-awen, nnuba-wen n Ugraw Sport i d-yuɣalen ass-agi. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef yiwen n ṣṣenf imeɛḍar, ur d-nemmeslay ara fell-as di nnuba-agi neɣ acḥal-agi. S addal imeɛḍar, labeɛda ɣer yiderɣalen ur kad ur nettwali ara neɣ i ixuṣṣen iẓri, leṣnaf n waddal i tturaren, d acu i d uguren i ttmagaren, d acu i d talɣuɣa ideg i ttekkin, yeḍran sɛa ilɣuɣen di ṣṣenf-agi n waddal. D timsal-agi akk ɣef ad d-nemmeslay di temlilit n wass-agi akked inebgawen neɣ n lḥerma. Ad d-bduɣ ɣer lǧiha-inu tayeffust, imḍebber n wayen ɛnan aheggi n waddal, l'organisation sportive di tfidiṛalit taɣelnawt handisport, yeɛni imeɛḍar, Mass Ayt Saɛid Menṣur, mreḥba yes-k. Azul, mreḥba yes-wen. Tanemmirt imi i d-tusiḍ. Ad k-iṭewwel Rebbi lɛemr-ik, aql-aɣ daki, pas de problème. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Menṣur. Ɣer lǧiha-inek tayeffust, yiwen seg inaddalen i yettekkan di ṣṣenf-agi, ama deg wayen ɛnan le goalball neɣ leṣnaf nniḍen i yellan ɣer s imeɛḍar. Wagi d Xamis Ǧilali. Ǧilali, mreḥba yes-k. Azul fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi ɣ-tɛerḍem ɣer la TV4, ad wen-d-iniɣ barakallahu fikum, u ncallah ad nesɛeddi tadwilt yelhan ncallah. Ṣṣeḥḥa imi d-tusiḍ, asmekti belli tusiḍ-d s isem-ik d aɛeggal neɣ d nnayeb n uselway n tiddukla umi qqaren Nujum di Bgayet, akka, a Xamis. Tanemmirt. Ɣer lǧiha tazelmaḍt, yeqqar di tesdawit n Lezzayer, yekkat i wakken ad yuɣal d amesǧernan, yeqqar yeɛni taɣamsa, u yurar zik le goalball. Fuḍil Lwennas, mreḥba yes-k. Azul fell-ak, a gma Nurdin, azul akk widak ɣ d-ittwalin, ad k-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef tnubga-inek. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi d-tusiḍ. Ɣer lǧiha-inek tazelmaḍt, a Fuḍil, yella daɣen yiwen seg iɛeggalen n tiddukla-agi n Bgayet, Nujum, i d-ilhan s waddal iderɣalen, i ula d netta yurar le goalball akked wayen ɛnan l'athlétisme. Xennis, Xemmis, akka, Xennic, yessuref, Xennic Ɛebdelɛaziz. Ɛebdelɛaziz, mreḥba yes-k. Azul, lɛeslama-k, tanemmirt-ik, Mass Nurdin. Donc, ad d-nini, ad nezwir s wawal, tanemmirt i TV4 i lɛerḍa n wass-a, et puis tanemmirt-ik daɣen i kečč. Tanemmirt-nwen akken ma tellam imi i d-tusam, ad nemmeslay wakken ad nissin, ama d nekkini, ama d kunwi ɣ d-ittwalin akka, ad nessen, ad nissin d acu i d leṣnaf-agi n waddal, nessen kurat lǧerra, le goalball, nessen le football visuel, yeɛni ddabex uḍar akka s wallen, xeddmen lmaṣ, nessen l'athlétisme, amek i ttazzalen iderɣalen, d acu d ccuruṭ, d acu i nesɛa d ilɣuɣen di tmurt-nneɣ, amek wigad ittekken di leǧnas, lameɛna uqbel-agi, ilaq ad nini belli iderɣalen neɣ wid ixuṣṣen deg iẓri, ur sɛan ara tafidiṛalit, ttekkan seddaw n tecḍaḍt n tfidiṛalit tazzayrit i imeɛḍar handisport, u daki s isem n tfidiṛalit-agi, le dossier-ines n directeur d'organisation sportive, qeddmeɣ-t-id di tazwara, Mass Ayt Saɛid Menṣur, kini mreḥba yes-k i tikkelt nniḍen. Di tazwara, Menṣur, bɣiɣ ad ɣ-d-tqeddmeḍ tafidiṛalit-agi uqbel ma d-nemmeslay ɣef iderɣalen akked wigad i ixuṣṣen deg iẓri, tafidiṛalit-nwen, axaṭer aṭas n leṣnaf n leɛḍar i yellan di tmurt-nneɣ, yeɛni le handicap mačči yiwen, d leṣnaf, ttekkan akk di tfidiṛalit-agi-nwen. Qeddmen-aɣ tafidiṛalit-agi, acḥal i yellan, yeɛni leṣnaf n leɛḍar, les types-agi i yellan handicap, wamek i tesselḥayem akk, yeɛni leṣnaf-agi? يعطيكم الصحة. La Fédération algérienne de l'handisport, c'est une fédération ذات منفعة عمومية. On est classé منفعة عمومية. On est بالك نكني تيس ثلاثة نغ تيس أربعة. دفير الفوتبال، نكني la fédération، يعني، والدولة الجزائر ومي تفكات القيمة. Les sports نسعى 10 لصناف. لصناف ن sport نخدم. إلا le judo, l'athlétisme, إلا le goalball, إلا le football visuel, football inadapté, نسعى la natation, نسعى le tennis, le powerlifting, نسعى le basket sur fauteuil, نسعى le volleyball assis, le volleyball assis, voilà. وكي؟ Leṣnaf i yellan d 10. يعطي 10 لصناف. إلا الفوتبول سين، تلا la natation, le tennis, لان les sports individuels، لان خمسة، إلا le judo, l'athlétisme, tennis, powerlifting، ياك أنا؟ لا، لا، c'est un sport collectif. Sport collectif, إلا le goalball, le football visuel, football inadapté, إلا le goalball, basket, volley assis. Voilà, c'est quatre. وكذا كي لصناف. وكذا كي كلن داو تشضات، يعني، ن تفيدراليت، نتات، نقار كاستومي ثني شابوتيني ثني السلحينك، أميش يتكان، يعني، la représentation ن لصناف أكي، أخاطر إذا رغالن، يعني، سعان أين ثني خصن ثني les spécificités نسن، وكان ال basket sur fauteuil roulant داني وحدسن، أمكي ثنتصنف ما كان غور. ذاكي نكوني la fédération، إلا la direction direction, par exemple, parce que je suis SG par intérim, en même temps directeur de l'organisation sportive. La direction de l'organisation sportive, en matière de directeur technique fédéral. Chaque département, c'est des départements. Il y a le département athlétisme, il y a le département basket. On peut dire que c'est des commissions nationales, c'est des sous-directions d'organisation sportive. Chaque direction, par exemple le volleyball, tella Bouchouika Souad, par exemple la natation, tella Madame Bougra. C'est des départements à l'intérieur de la direction d'organisation sportive. On travaille en collectivité. Et par exemple, un exemple, le goalball. Le goalball, c'est en la deuxième division, Est-Ouest. C'est la nationale 1, c'est la super division. Alors, c'est un championnat national. Am les sports nniḍen yakk ukkel, c'est des affiliations dès début de l'année, ad ruḥen, c'est des affiliations. C'est un championnat avec des arbitres. Yeɛni, ur sɛin ara lxilaf gar-asen yakk d wiyaḍ. Daɣen leṣnaf, nesɛa ṣṣenf l'IMC, infirmité motrice cérébrale. Llan agad i ixuṣṣen deg iẓri, d agad ur nettwali ara. Llan agad ur nleḥḥu ara, moteur et amputé, ce qu'on appelle amputé neɣ moteur. Daɣen nesɛa les T20, agad i ixuṣṣen cwiṭaḥ di leɛqel-nsen, xuṣṣen cwiṭ. Rebɛa leṣnaf i yellan. Wiki yakk ukkel pak, d-fkeɣ par exemple l'athlétisme. L'athlétisme. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ imeɛḍar ur nleḥḥu ara weḥd-nsen, win ur nettwali ara weḥd-nsen, les IMC weḥd-nsen. Ɣef wagi i yellan les T, les S akka. Oui, kul yiwen d acu ak-d-yini. Kul yiwen acu ak-d-yini. Kul yiwen d acu ak-d-yini. Le T, daɣen, l'athlétisme. I yella le F, wagad i yeqqimen, parce que kul ma thedreḍ, c'est un code. Ma ak-d-fkeɣ un exemple. Ayen i ixuṣṣen imeɛḍar deg iẓri. Deg iẓri. Deg iẓri. Wiki acu i sɛan? Par exemple, les sports collectifs, sɛan le B1, win ur nessakad ara akk, le B2, win i yettwalin cwiṭaḥ tafat, tafat i yettwali. Yella le B3, d win yettwali cwiṭaḥ avec des corrections, avec des lunettes, neɣ avec des lentilles. Ma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, c'est le malvoyant. Ma yella, par exemple, les sports individuels, aussi, daɣen di judo, c'est un B1, c'est un B2, c'est un B3, mais bṣeḥ di l'athlétisme, parce que daki, llan les lancers, llan les concours, les sauts, llan les courses. Maɛlic, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nekkini kan mi d-tessutreḍ, c'est une petite explication. Très bien, très bien, très bien, très bien, ulac uɣilif, ulac uɣilif. Kan ayen i d-lexḍeɣ, belli ar ɣur-wen, d tidukliwin i yettekkan, les associations, d yakk leṣnaf-agi, ad bduɣ yiwet si tdukli-agi, d tadukli n nnujum-agi, s-qqaren, yaxi, Étoile sportive. Anɛam? Étoile sportive. Étoile sportive. Itri n waddal n Bgayet, akka. Akka. Akka, d yiwet n tdukla yettekkan ɣer tfidiralit handisport, yeɛni n waddal imeɛḍar, di yella kurat lǧaras handisport, yella le football visuel, yella l'athlétisme, akka, a Ǧilali. Mi keččini d le vice-président, yeɛni lexlifa uselway n l'Étoile sportive akkin n Bgayet, fkan-aɣ-d ciṭ ɣef umezruy n tdukli-agi-nwen, melmi i tt-id-txelqem, d anwa i yettekkan deg-s, acḥal i tesɛam les adhérents, wamek i tettekkam di les compétitions. D'accord. Voilà, ad d-nini, السلام عليكم, ad ken-d-nini, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, la deuxième fois mi ɣ-tɛerḍem. Voilà, nekkni c'est l'association créée dans 2008, ça fait longtemps, tma mi tt-id-nkriyi. Donc, ça, les adhérents, c'est les joueurs et tout, ça 22 i yellan, parce que llan les non-voyants, ɛlimen ara s l'association. Tesɛa, acu tesɛam? Tesɛam goalball kan, yella l'athlétisme, yella le visuel daɣen. Nesɛa le goalball, c'est kurat lǧaras-aya, nesɛa le football visuel, u nesɛa l'athlétisme. L'athlétisme, tma, nesɛa ara widak les, tma spécial pour les non-voyants kan, toujours. Acḥal tesɛam? 22 i d-nniɣ. 22 les adhérents. Si 2008 ar tura, 10 iseggasen-agi. Voilà. Umbeɛd, amek i truḥem bac tettekkam di tfidiralit-agi n Nesɛa, c'est la ligue, nekkni nettafili ɣer la ligue, la ligue, la ligue n Bgayet. Voilà. La ligue n Bgayet n handisport. Spécial, toujours, les handicapés tettabaɛ toujours. D'accord. Wigad i yettekkan akka ar ɣur-wen, yadra si tazwara i llan, neɣ d kunwi i yettruḥun, tegrem tiɣri, des appels, i wakken win yebɣan, neɣ ur yettwali ara d aderɣal, neɣ ixuṣṣ deg iẓri, ad d-yas ar ɣur-wen i wakken ad yettekki di tdukla-agi-nwen, l'Étoile sportive. Voilà, nekkni déjà, nekk kecmeɣ l'association en 2008, en 2010, parce que llan wiyak i tt-id-ikriyen uqbel-iw, umbeɛd, sinna kecmeɣ d nekki. Umbeɛd, toujours, tma nesɛa iqdimen, nrennu-d daɣen ijdiden, tma winna i nemluq akka deg ubrid, neɣ, parce que neɣ ur yettwassen ara mliḥ si le goalball-aya. Ḥaca ma nemluq akka ḥedd, neɣ nexdem akka leḥwayeǧ i wanda ara d-nbin bac ad d-asen ɣer ɣur-neɣ, i wakken ad participin yid-neɣ. D'accord, ad uɣaleɣ ɣur-k mbeɛd. Lǧiha-inu tazelmaḍt, Fuḍil Lwennas, keččini turareḍ zik le goalball akka. U tura aql-ak d asdawi di tesdawit n Lezzayer di Beɛna Kennu, txeddmeḍ taɣamsa, aql-ak di lmaster, tettaruḍ. Yenna-aneɣ-d Xamis Ǧilali belli di Bgayet aṭas iderɣalen neɣ wigad i ixuṣṣen deg yiẓri, ur slan ara tella tdukla-agi-nsen, l'association-agi-nsen. Ɣef yaki 22 kan i yettekkan les adhérents di tdukla. Ya dɣa keččini di tesdawit, imi aql-ak di, Allah ibarek, di tesdawit. Inelmaden, akka kam keččini i ixuṣṣen deg yiẓri, u smektaɣ-d ɣur ɣur-k, yeɛni, les cas-inek, axaṭer keččini mi d-tluleḍ, tluleḍ-d, yeɛni, tettwaliḍ. D ayen i k-yeḍran deg yiwen n useggas i k-yerran akka txuṣṣeḍ deg yiẓri. Les étudiants, inelmaden i yellan di tesdawit, keččmen ɣer les associations-agi, ɣer tdukliwin-agi, i wakken ad uraren addal, akka am keččini zik-nni di lgolbol. Kečč, lliɣ tturareɣ zik, ḥebseɣ à cause d'ailleurs leqraya di tesdawit dagi Lezzayer Tamaneɣt. Daɣen, akka i d-tenniḍ, aṭas inelmaden i ssneɣ di tesdawit, c'est des non-voyants, ur ttwalin ara, tturaren le goalball. Akka am si Tyaret, ssneɣ yiwen si Tyaret, ssneɣ ama d yiwen d acawi, aṭas n wid i ssneɣ tturaren akkagi le goalball. Di tesdawit, tesɛam yiwet n terbaɛt neɣ un club akka, isdawiyen, des étudiants i yetturaren goalball neɣ football visuel, neɣ? Xaṭi. Dagi di Lezzayer Tamaneɣt? Xaṭi, xaṭi, ulac, xaṭi. Ulac. Ad uɣaleɣ ɣur-k, Fuḍil Lwennas, ɣer sidis-inek yella Ɛebdelɛaziz Xennic. Ɛebdelɛaziz, i tikkelt nniḍen wa keččini, aql-ak di terbaɛt-agi, l'Étoile Sportive n Bgayet. Ɛebdelɛaziz, amek i k-id-tusa tekti wakken-nni ad tkecmeḍ ɣer tidukla-agi, wakken ad tettekkiḍ, ad smektiɣ keččini txedmeḍ ula l'athlétisme, akka? Exactement, oui. L'athlétisme, yeɛni i wigad ixuṣṣen iẓri. Exactement. Donc, tout d'abord, ad d-iniɣ belli tarbaɛt-nneɣ neɣ tadukla-nneɣ, Itri Anaddal n Bgayet, d amulli-ines wis 10. Aseggas-agi, 2008, 2018. Exactement. Melmi d acu n wass exactement? La création de la Mazra, puisque d ajdid nekk, maca muhim, 10 iseggasen i iɛeddan. Voilà, exactement. D amulli wis 10. Nessaram-as, yeɛni, tuɣzi, wa lxedma ar zdat, wa c'est-à-dire, i ternu kra wejdid i wayen yeɛnan addal n ṣṣenf-agi, ama deg lwilaya n Bgayet, neɣ deg tmurt-nneɣ, yeɛni, c'est-à-dire nessaram-as afud igerrzen. Donc, nekk amek i d-tusa tikti, ẓriɣ d akken belli yella addal-agi n ṣṣenf-agi n dagla-nneɣ. Donc, ḥewseɣ, nudaɣ amek ara d-kecmeɣ kra n tdukla. Ensuite, ssneɣ kra n, mi lliɣ qqareɣ deg Buxalfa, ssneɣ kra n yinelmaden. Buxalfa Tizi Uzzu. Exactement, puisque nekk tura d asdawi. Txedmeḍ droit, txedmeḍ akka? Xaṭi, non, lliɣ dinna deg l'école-nni spéciale. Ah, d'accord. Donc tura aql-iyi nekk deg tesdawit. Donc, d anelmad deg tesdawit n Bgayet, en même temps, d anaddal deg tdukla-nneɣ. Ihi, mi ḥṣiɣ belli tella tdukla-ya, qerrbeɣ ɣur-sen, ḥewseɣ fell-asen. Et bon, aujourd'hui, ass-a, aql-in gar inaddalen n tdukla-ya n dagla-nneɣ. U txedmeḍ di l'athlétisme? Xedmeɣ l'athlétisme. Acu useggas i tkecmeḍ ɣer Itri Anaddal n Bgayet? 2014. 2014, 2015. 4 iseggasen ayagi. Akken aya. U tufiḍ iman-ik? Bien, bien sûr, aql-aɣ, yeɛni, nxeddem ayen nezmer, nettḥewwis ad nernu kra n zzyada, ad nili, yeɛni, akken d tawacult, d yiwet n twacult, tawacult tanaddalt n Itri Anaddal n Bgayet. Tanemmirt, ad smektiɣ belli aselway-nwen, Neǧmeddin, akka? Najim, Najim Awari. Najim, ilaq ad d-yas ar ɣur-neɣ, lameɛna, mi yella di les entraînements, yenna-d belli yettwajreḥ. Yettwajreḥ, ur d-yusi ara, nessaram-as ccfa s lɛejlan i Najim, i wakken ahat lbeɛḍ n wussan ad t-id-nawi. Ad uɣaleɣ ɣur-k, Mass Menṣur Ayt Saɛid, yeɛni, imi d-nemmeslay akk akked inebgawen-agi-nneɣ, nezwar seg-k. Ad uɣaleɣ armi d ɣur-k, tebdiḍ tettakeḍ-aneɣ-d kra n ttfaṣil, kra les détails. Kemmel ɣef wayen yeɛnan, axaṭer ma 10 leṣnaf-agi n leɛḍer i yellan, nemmeslay-d ɣef les non-voyants, imi ad nesmeslay taki ɣef iderɣalen neɣ wigad i ixuṣṣen deg yiẓri. Ma d-asen akka ar ɣur-wen, acḥal i tesɛam les associations n tdukliwin i yettekkan ar ɣur-wen, ama zik-nni, ama aseggas-agi, anaddal, yeɛni 2017, 2018, wamek i ten-tferqem, wamek i sen-txedmem les compétitions? Aseggas-agi nesɛa 27 les ligues. Nesɛa 27 les ligues. Nesɛa 144 les clubs, les clubs sportifs amateurs. Mačči kan imeɛḍar deg uẓri, imeɛḍar, soit les visuels, neɣ les moteurs, neɣ les IMC. 10 leṣnaf-nni d ma fayed d-meslayeḍ. Da, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Llan 144 les associations, 27 les ligues. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, yeɛni, le côté faible, c'est le sud algérien. Nesɛa ḥaca lǧiha n wadda n tmurt ur sɛan ara aṭas n trebbuyaɛ. Anɛam. Annect-agi yettuɣal daymen ɣer beɛdit. Beɛdit. U ttawilat ulac. Ulac ttawilat. Ulac ttawilat, lazem aṭas iṣurdiyen. Surtout tẓiḍ ma txedmeḍ kečč d lfi'a-yaki. Lazem-ak l'assistance, lazem-ak medden ad ilin yid-k. Alors, ça demande aṭas les frais. Alors, akka, umbeɛd, c'est des championnats. Yella le championnat, ma ak-d-fkeɣ, par exemple, ayen yeɛdan imeɛḍar deg uẓri. Nesɛa le football, c'est un championnat national, football visuel, hein. Football visuel, win i d taciret, win i d taciret. Qala dina Ḥafiḍ Belac, nessin fell-as. Samir Ɛezzuz, waki i d ddabex n le football visuel, asmi ddabex uḍar deg uẓri akka, visuel, voilà, visuel. U Samir, ahat ad yesfeɣ ṣṣut. Taččenčant akka tsellem, ttekka daki xaṭer win ur yettwalin ara anda iruḥ ddabex, acu n lewhi iruḥ la direction-is, s tčenčant-agi ad yetbeɛ ddabex. Yetbeɛ ṣṣut, nitni ttabaɛen s ufus-nsen, lḥess تاع اللمس, le toucher, et sensoriel. Imala kulci-nsen, soit le toucher, neɣ c'est des ballons, ticert-nsen yakk kul sɛan tičenčanin zdaxel. Mazal ad uɣaleɣ ɣer tin i yellan zdat. Ma ad naweḍ ɣer ɣur-s, tura ballon, c'est un championnat national. L'équipe i yelhan, yeɛni, i yellan fort d Lɛaliya Leɣwaṭ, i yettawin talɣuɣa. Lɛaliya Leɣwaṭ, si Leɣwaṭ. Si Leɣwaṭ, déjà, dinna llan. Tinna atan i tt-id-yeskan Samir Ɛezzuz, tinna i yellan ɣur-k, akken d lgolbol. Lgolbol, anɛam. D lgolbol, lgolbol, akka kurat lǧaras. Ad nsel i tčenčant-agi kan i tsemma, tačenčant zdaxel, i wakken ad tt-ṭṭafaren, ad ẓren, yeɛni, anda lewhi, akka neɣ akka, ɛla ḥsab ad ittabaɛ lewhi s umeẓẓuɣ-is. Ma yella zdaxel le terrain, ma yella zdaxel le terrain, ẓerren s ifassen-nsen. Nxeddem-asen lxiḍ, lxiḍ, yakk un scotch akkaki, alors ma iḍes akkaki s uḍar-is neɣ s ufus-is, iẓra anga i yella. Iẓra anga i yella. Ma d abalun, taciret, iẓerr-itt, ittabaɛ lewhi, s umeẓẓuɣ-is i yettabaɛ. I yettabaɛ, ittabaɛ. Nesɛa lfutbol, sport nniḍen, anaddal nniḍen i nesɛa, d judo, nesɛa des champions du monde, am Nura Mulud, am Nin Sid Ali, am Cirin. Semḥ-iyi kan a Menṣur, ad nebdu si lfutbol visuel-agi. Tenniḍ-id tarbaɛt i yeqwan, tarbaɛt n Ɣali Leɣwaṭ. Lɛaliya, Lɛaliya Leɣwaṭ. Acḥal n, tenniḍ-id tella la super division, tenniḍ di tazwara. Ala, lgolbol. Lgolbol, lfutbol visuel. Lfutbol, nesɛa une seule division. Talɣuɣa, le championnat. Yiwet n talɣuɣa. Acḥal n trebbuyaɛ i yellan? Llan deg-s xemsa si Leɣwaṭ, yiwet si Tiɣennif, llan deg-s 11. 11 n trebbuyaɛ. 11 n trebbuyaɛ. Umbeɛd tturaren ɣef sṭul useggas, ɣef teɣzi useggas, talɣuɣa, c'est des tournois. Tournois. Cinq tournois, taggara un play-off. Rebɛa timezwura ad leɛbent gar-asent. Tinqiḍin. Tinqiḍin, anɛam. Acḥal, amek i tḥesbem? Am lfutbol, win irebḥen tlata, match nul yiwen, win ixesren ulac. U igmaḍ, les résultats, yaḍra ẓẓayit, neɣ le niveau, le niveau. Nesɛa waḥed rebɛa neɣ xemsa lfirqat, igmaḍ toujours 1-0, 2-0. Mais wiyaḍ acḥal agmuḍ meqqren, le score akk, ilḥa ma 5, 7, 7-1, 7-0. Yessaweḍ ama d 7, 8. Anɛam, anɛam, anɛam. Bla leḥsab. Bla leḥsab, anɛam, anɛam. U acḥal imyuraren i yellan di terbaɛt n Llan xemsa, yakk d lgol yettwali. Amek? Lgol yettwali. Amḥaddi, lgol, aɛessas ucebbak yettwali. Aɛessas ucebbak yettwali, toujours. Waki lqanun i d-yeqqar akka. Anɛam. Mačči si ṣṣenf-nni ixuṣ deg iẓri bṣeḥ yettwali. Ala, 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 yettwali très bien, yettwali. Parce que netta i ten-yettgidin daxel terrain. Bṣeḥ amek i as-d-ttawin iswiyen ma yella, Ttabaɛen, ad k-d-iniɣ une chose. Yella umrar autour du terrain. Iẓran anga i llan, s l'entraînement, daɣenni ttilin les entraîneurs, amek ad k-d-iniɣ, deffir les bois de l'adversaire. Ucebbak n uxṣim. Yella ccix-nni-ines, acu as-iqqar? Aselmad. Syaki, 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 syaki. Et alors, sya. Ccix, si lǧiha la droite, le banc de touche. Si ma sini tiri, uɣal asleɣmay, uɣal ar deffir, aẓar ɣur-k. Daɣen yella lgol. Alors, llan tlata twalin, llan tlata twalin, nitni ttdirijin du terrain. Lgol-nni n'est pas avantagé, afik ad ur ttwalin ara? Non, mais bṣeḥ netta yesɛa un périmètre ur d-yeffeɣ ara seg-s. Kun ad yeffeɣ, c'est un penalty. D'accord. C'est un penalty. Mais keččini i k-d-iban akka, parce que keččini ur tettu ara netta, c'est l'entraînement, daɣen le visuel, il est adapté à cette situation. U le visuel, atan ɣur-k Ɛebdelaziz, llant nnwaḍer ma tzemreḍ ad t-id-temleḍ zdat kan, Ɛebdelaziz, dinna. C'est un masque. C'est un masque. Masque, as-qqaren. C'est un masque. D lmask, axaṭer ad nessefhem, s wana, llan wigad ur yettwalin ara maḍi. Neɣ tlata i yellan. Même lilun deg wannar, ad laɛben lfutbol, ad laɛben lgulbul. Lazem ad ilin nefs lḥuḍur. Akken kan i teqqimeḍ Ɛebdelaziz, dinna kan. Ur ttḥerrik ara, voilà, bac ad lazem ad ten-nexdem dans la même situation. Voilà, nettwali lmask-agi, akken kan Ɛebdelaziz, qqim kan akkenni. Lmask-agi, il sert à quoi ? Le B1, il sert à rien. Chez le B2, le B3. Wigad ur yettwalin ara maḍi, akked wigad yettwalin cwiya, akked wigad yettwalin xir n wiyaḍ, ilaq ad ilin au même pied d'égalité. Même pied d'égalité, parce que c'est la philosophie. Ad sen-tɣummem allen s lmask. Ad sen-nernu sparadrap daɣen, ad sen-nernu oculaire. Daɣen ad t-neɣleq sparadrap. D'accord. Voilà, ad t-neɣleq. Ad laɛben, wiki iban, sin iberdan, 20 minutes, prolongation 5 minutes, c'est un championnat, c'est la Coupe d'Algérie. Ad nuɣal daɣen, yella ce qu'on appelle le goalball. Le goalball. Taciret s ucebbak. Semḥi kan, llun, la couleur n ddabex, akka kan, bleu neɣ llan akk lulwan? Non, universel, am le basket c'est orange, am le football c'est blanc. Le goalball. C'est le goalball, c'est bleu. C'est bleu, c'est bleu. Am daki tmurt-nneɣ, am Anga i tebɣiḍ, anga i tebɣiḍ. Acu i yesɛa ddabex-agi ur t-sɛan ara wiyaḍ? À part tačenčant-nni. Tačenčant akked les mesures, les mensurations. Parce que lazem ad yili meqqer. Xaṭer ttwaliɣ yettemcabi ar winna n lbasket akka. Non, mais bṣeḥ ijerdan-agi i yellan dinna. Non, mais bṣeḥ waki ur yettbumbi ara. Ur yettbumbi ara. Il n'est pas gonflable. Il n'est pas gonflable. Il n'est pas gonflable. Yelḥa ɣef tmurt kan. Yelḥa ɣef tmurt kan, pourquoi ? Parce que bac akken ad yawi lewhi n ṣṣut-is, win i yellan l'adversaire. Parce que ma trois trois i ttlaɛben. Tlata trois, l'objectif de jeu, ad d-tegreḍ abalun, lazem ad yekcem deg ucebbak n l'adversaire. Alors, ad tzemreḍ pendant 12 minutes, deux fois 12 minutes. Daki, nesɛa la Nationale 2 Est-Ouest, aseggas-a kan nbarek i Burǧ Buɛrariǧ i d-yulin, Ccumuɛa, daɣen i tuli-d Olympique Chlef, daɣen nesɛa la Nationale 1, la Nationale 1, li i d-yulin aseggas-agi, ncallah, d Tiaret, yakk d Ɛin Ulman. Daɣen nesɛa la Super Division, déjà, sɣur-wen, ad nprofiti l'occasion, azekka llan les play-offs, Talɣuɣa, la finale Talɣuɣa, di la salle Lbiar. Goalball, kurat lǧaras, anda, di Lbiar. Di Lbiar, di la salle Lbiar. À partir de 9 heures, amala d 16 heures. Azekka lexmis. Anɛam. Si 9 n ṣṣbeḥ. Anɛam. Alma d tameddit. Amala llan six matchs qui se suivent. Lexmis, lǧemɛa, akka. Ala, lexmis. Lexmis kan, alma d tameddit. Amala d tameddit, parce que les play-offs, acḥal n trebbuyaɛ i yettekkan? Rebɛa. Tella Inas Alger, Wifaq Alger, Neǧm Ssaṭ Ɛli Bufarik, Umm Lbawaqi. Umm Lbawaqi. U tina d-iḥellen aṭas n tneqqiḍin, d tayadin n Talɣuɣt, champion d'Algérie pour 2017-2018. Donc, azekka ara d-iban lɣiɣ n Lezzayer ɣer wayen yeɛnan le goalball, azekka di tzeqqa n Lbiar tameddit. Voilà. Daɣen daki, tzemrem ad teẓrem agad ad d-iruḥen, les joueurs internationaux yakk ad ttekkin dinna. Parce que n'oublions pas, كرة الهدف aki, كرة الهدف, nesɛa, on est champion d'Afrique di les garçons, on est champion d'Afrique di tullas. Ɣer tulawin, deux fois consécutif, ɣer yergazen, c'est la cinquième fois consécutif. Sɛan le championnat du monde, ad nebdu yak, inchallah, di Lalman ma yebɣa Rebbi, am arrac am tullas. Ma yebɣa Rebbi. Le mondial, akka. Anɛam, championnat du monde. D'accord. Très bien. Ad nuɣal ɣur-k, tanemmirt ɣef tfaṣil-agi i ɣ-tefkiḍ. D'accord. Ad nuɣal waki di tfidiṛalit n handisport i yimeɛḍar. Anɛam. Ad nuɣal ar trebbuyaɛ. Tarbaɛt, tidukliwin. Tidukla tanallalt Itri n Bgayet. Xamis Ǧilali, tenniḍ-iyi-d tarbaɛt n lɛecṛa iseggasen-agi, Allah ibarek, amulli ameggaz. Ini-d anda tettekkam akk-lli, tenniḍ-iyi-d belli tesɛam 22 les adhérents, wigad i yettekkan. Mmeslay-aneɣ-d akken k-yehwa, tebɣiḍ ɣef le goalball, tebɣiḍ ɣef le football visuel, amek i d-yettili uttekki-nwen di les compétitions-agi, u d acu d igemmaḍ, les résultats i txedmem ar tura? Voilà, nekkni d igemmaḍ, am le goalball, beaucoup plus nbazi f le goalball. Parce que ur nesɛi ara bezzaf les athlètes ara d-iqablen le football, parce que yettili seg-s risque bezzaf. Semḥ-iyi kan, tenniḍ-d 22 i tesɛam, beṣṣeḥ akka d-yenna Menṣur, yenna-d setta i yuraren. Llan les remplaçants. Voilà. Di 22 akka, acḥal i tesɛam le goalball? Non, 22 mačči d A Ǧilali. Amek? Acḥal i tesɛam di le goalball kan? Les joueurs neɣ les imyuraren-nni? Imyuraren waḥed 10. 10. Ehe, rnu ddabex s wallen visuel. Parce que c'est le football, llan les athlètes leɛben deg le goalball, u en plus leɛben deg le football daɣen. Akka am nekki tura yenni, aql-i leɛbeɣ autant que, tsemma vice-président, lwaḥi en tant que joueur, leɛbeɣ goalball, leɛbeɣ le football. Anida tufiḍ iman-ik keččini? C'est le goalball parce que nniɣ-ak le football yesɛa bezzaf risque par rapport. Keččini B1 neɣ B2? Nekki B2. B2, yeɛni tferzeḍ acemma, ma nmuqel win ur iferzen ara yakk akka. Par rapport ar wiyaḍ. Voilà. Akka, acu le poste-inek? Nekki le poste-inu toujours deg le goalball, toujours le milieu. Di tlemmast. Voilà, di tlemmast. D'accord, d acu les résultats txedmem akk? Voilà, en 2008 jusqu'en 2013, nuli deg National 2, National 1. Tsemma newwi-d un championnat. Umbeɛd, c'est 2014, nɛawed nuṭer-d, parce que les moyens ur ɣ-kfan ara i wakken ad nkemmel deg uḥric amenzu. Deg uḥric amezwaru. Voilà, i wacu? Parce que qwan les déplacements. En plus, les déplacements, mi ara ɣ-d-ceyyɛen, ttibɛiden bezzaf, umbeɛd la subvention, lwaḥid, winna, ur nessekfa ara i wakken ur ken-qadden ara i wakken ad txedmem akk, ad tawḍem ar s iswiyen-nwen. Voilà. I tura aql-iken deg uḥric amezwaru, neɣ mazal tura aql-aɣ deg uḥric wis sin? Wis sin? Voilà. Acḥal le classement-nwen? Le classement, normalement, c'est le quatrième. Acḥal ad d-yalin? Yiwen kan? Trois, ad alin s trois, parce que nlɛeb le play-off. Umbeɛd nekkni le quatrième, ur nɛedda ara ɣer le play-off. Les objectifs-nwen aseggas-agi bac akken ad d-tuɣalem ar s aḥric amezwaru? Nekkni, bien sûr, toujours nṭamaɛ i wakken ad nuɣal ɣer uḥric amenzu. Ncallah berban daɣen ad npasi ɣer super division akken i d-yenna ɛemmi Menṣur déjà yella. Nekkni tura ad nesprépari aseggas-agi bac ad nali, Allah ɣaleb, ur ɣ-yessaweḍ ara lḥal i wakken ad nali. Ad nemmeslay ɣef wuguren i tettmagarem, a Xamis Ǧilali, ad d-uɣaleɣ tura lǧiha-inu tazelmaḍt, Fuḍil, yessaḍsa Fuḍil Lwennas. Tebdiḍ, Fuḍil, ilaq ad t-id-nadder di taddart n Snana, akka, di Draɛ Lmizan, akka. Dinna, tesɛam yiwet n tdukli, tadukli n wigad ur nettwali ara iderɣalen, yeɛni les non-voyants. Uqbel ma d-nekcem ar nnuba, tenniḍ-iyi-d tebɣam i wakken ad tesɛum yiwet n terbaɛt yemyuraren, beṣṣeḥ ar tura ttawilat xuṣṣen di terbaɛt-agi-nwen di Snana, di Draɛ Lmizan. Wallah, mačči Snana, Draɛ Lmizan. Di Draɛ Lmizan. Taddart-ik keččini Snana. Taddart-iw Snana. Draɛ Lmizan. Snana i wigad ur yessinen ara lǧiha-nni, gar Draɛ Lmizan akked Tizi Ɣennif akka. Voilà. Aha, kemmel. Voilà, nniɣ-ak, l'association-agi, melmi kan i nkumaṣi nxeddem deg-s, bientôt ad neldi cyber informatique pour les non-voyants. Ad nezzi ar lqal-nni, ad nezzi ar l'association sportive. Meslay-aneɣ tura ɣef l'association sportive-agi, wakken ad tessiwḍeḍ tiɣri-inek, axaṭer aṭas justement, l'association sportive-agi, nesɛa l'idée i wakken ad tt-nexdem, ad nezwir tazwara i le goalball, axaṭer d le goalball i iqerben aṭas ar ɣur-neɣ par rapport ɣer le foot neɣ l'athlétisme neɣ ayen nniḍen, i wakken ad nexdem annect-agi, d'ailleurs tura ad s-nettheggi i wakken ad tt-nexdem. Akka am akka, xuṣṣen ciṭ. Smektaɣ keččini d le pionnier, yeɛni kečč i ineǧǧren abrid, i yerẓan asalu di lǧiha-nni. Yadra, xaṭer keččini asirem-ik meqqer, ɛla ḥsab n wayen i nemmeslay di tazwara. Acḥal i yenwan tura ad ttekkin di tdukla-agi-nwen, di l'association-agi-nwen, di Draɛ Lmizan, i wakken ad tesɛum tarbaɛt ay yebdun, yeɛni, meɛlum, deg uḥric wis sin, mbeɛd aḥric amezwaru, i wakken ad tawḍem ar super division-agi, a Fuḍil Lwennas? Akka tura, ad ttaddirin ɛla kulli ḥal. Melmi kan i tebda, akka tura wwḍen, akka, les adhérents, acḥal i yettekkan di tdukla, di l'association? L'association sportive. Sportive. Akka waḥed xemsa ad ilin akka. Donc, mazal ilaq ad txedmem yiwet n lxedma, un travail de sensibilisation, i wakken ad suref-iyi kan, suref-iyi kan, xaṭer tura, xaṭer nekkni, l'association-nneɣ, autonome par rapport à l'association Tizi Ouzou, lliɣ même l'association Tizi Ouzou, xaṭer tura l'association Tizi Ouzou. Tesɛam la ligue Tizi Ouzou. Tizi Ouzou, l'association Tizi Ouzou, l'Union des aveugles Tizi Ouzou. D'ailleurs, l'association sportive-nsen, sɛan le goalball pour les non-voyants. Iqcicen, sɛan l'association sportive pour, ccɣel, le goalball pour tiqcicin. Voilà, tullas, le goalball. D ayen kan i sɛan. Nekkni d acu nferṣ akka, semḥ-iyi, tagnit, mi tella tdukla di Tizi Uzzu, yadra tella talɣuɣa, le championnat de wilaya, neɣ tidukla-agi n Tizi Uzzu tettekka di championnat national? Tettekki, telḥeq le play-off, ur tɛedda ara. Ihi, i di Tizi Uzzu yella championnat? Tella talɣuɣa di Tizi Uzzu? Ulac. Ulac, n goalball. Xaṭi. Duɣer ɣer-k a Fuḍil, mbeɛd ad nkemmel ɣef tdukla-agi-nwen. Duɣer armi Ɛebdelaziz, keččini di ṣṣenf nniḍen, di l'athlétisme, meslay-aɣ-d d acu i d lferq gar l'athlétisme, yeɛni, ar wigad i yettwalin, d wigad ur nettwali ara. Donc, lxilaf i yellan gar l'athlétisme ar ɣur-neɣ, ṣṣenf-nneɣ neɣ d ṣṣenf normal, ulac lxilaf d ameqqran. Lameɛna, yella ya lxilaf d ameẓyan, d acu, ar ɣur-neɣ, widak i yellan B1, ad yesɛu un guide. Ad yazzel yiwen yid-s. Yettazzalen yid-k. Voilà, ad yazzel yid-s. Par exemple, un B1, un B1 ad yesɛu, yettwalin ara. Exactement. Voilà, exact. Donc, ad yesɛu un guide, ad yazzel yid-s. Win ad t-yettwellihen di tazzla-ines. Exactement. Ad yili yid-s, ad yazzel yid-s, pour éviter, deg le terrain, gar sin, ad yazzel deg le couloir n daglas. Bac ur yetteffeɣ ara ɣef ujerrid-nni n le couloir, yeɛni n ubrid-ines. Voilà, deg le terrain, deg annar. Daɣen, autre chose, sinon, autre chose, kullec kif kif. Ama la distance. I B2 neɣ B3? B2, B3, au choix. Ma yella yezmer weḥd-s, akken yebɣa, ma yella yebɣa ad d-yawi un guide, donc akken yebɣa. D acu i yettilin akk, yeɛni, les épreuves i yellan, tesɛam, xaṭer akka i d-yenna Menṣur, yella le T, le S, akka, neɣ le F. Le T11, T12, T13. Voilà. Daɣen ma yella llan les concours, llan les lancers, F, F11, F12, F13. D'accord. Acu la spécialité-inek keččini, Abdelaziz? Nekk beaucoup plus la vitesse, le 100. 100 mètres, 100 mètres. Ah, exactement. Acu d igmaḍ-inek, les résultats-inek? Pour la première participation en 2015, lliɣ, donc, classé troisième au niveau national. Ensuite, aseggas-ayi mi yella, yeɛni ur ncerk ara, à cause, c'est-à-dire llant cwiya les études, qwant cwiya les études deg tesdawit et tout. Ur tṣaḥ ara tagnit akken ad ncerk, mais aseggas i d-iteddun, inchallah, ad nili di ttiɛad. Mazal, yeɛni, tarwa n l'athlétisme akka, le T12 akka, mazal ur d-tili ara tayeḍ-nni, neɣ tɛedda dayen? Ɛeddant, xaṭi, normalement. Yiwet tikkelt i useggas. Ttilin rebɛa les concours, d'après Mass Mansour. Waqila mazal yiwen, lwaḥid, champion d'Algérie, waqila les examens di tesdawit, akka. Exactement. Ma tesmeḥt-iyi, Mass Nurdin, ad d-qqleɣ cwiya deg wayen yerzan iswiyen n tdukla-nneɣ, d wayen xedmen seg asmi yettwaxleq. Yeɛni, d ayen yelhan ayen xedmen, imi tarbaɛt tajdidt, allalen xuṣṣen, inyuraren daɣen d ayen ixuṣṣen mliḥ mliḥ. Nexdem akka. Acḥal i ken di l'athlétisme? 22 i yellan di l'association, acḥal di l'athlétisme i yellan? Acu keččini? Trois, c'est tlata. Tlata n yinyuraren. Yakk d 100 mètres am keččini, neɣ la, les épreuves? Xaṭi, xaṭi, tout dépend. Llan kra xeddmen, par exemple, 1500. Keččini txedmeḍ 100 mètres. I sin nniḍen i d-yeggran? Illa Mass Xamis ixdem didi, d anyurar. Txedmeḍ waci l'athlétisme? Xdem aseggas amezwaru. Ḥebseɣ, sinon ɣer le football. D'accord. Xdem aseggas amezwaru yid-i 200 mètres. Nesɛa daɣen anyurar nniḍen ixdem 1500, 2015. Donc, nekkni, nniɣ-ak-d nxeddem s wallalen nesɛa, nxeddem s wayen nezmer. Deg usirem, yeɛni, nettɛassa akka ad nernu kra n yinyuraren s ar zdat ma banen-d. Tanemmirt. Menṣur Ayt Saɛid, ad nuɣal ad nekcem di détail nniḍen, nemmeslay-d ɣef le goalball, tenniḍ Allah ibarek, tefkiḍ-aneɣ-d isallen yessefraḥen, ad teqqareḍ ama ar Sarac ama ar Teḥdayin, aql-aɣ d ilɣuɣen Ifriqiya, les champions d'Afrique. Xemsa iberdan s irgazen, ar tulawin, d tis snat consécutive. De suite, yeɛni de suite. Anɛam, anɛam. Wa nettekki di championnat du monde, neɣ di mondial aseggas-agi. Di Lalman, anɛam. Di Lalman? Anɛam. Inamak lxir. Ad testeqsiɣ ɣef tneqqiṭ-agi, amek ara nheggi le mondial-agi, neɣ championnat du monde-agi n Lalman? Bon. D anwa yettekkin akk si terbaɛt-nneɣ, u la participation étrangère da? Muqel, nekkni ass amezwaru, les cinq continents llan. Les cinq continents. Xemsa lebrur. Ayen ad twalim di sport nniḍen kif kif. Xemsa lebrur llan, l'Afrique d nekkni, l'Europe. Yiwet n tmurt kan i ayɣer teẓriḍ, matériellement, lḥemdullah, nekkni cwiṭaḥ labas l'Algérie. Ah, c'est-à-dire, yiwet, le quota yiwen, yiwen i l'Afrique. Yiwen i l'Afrique, u d Lezzayer, axaṭer s yisem-is d talɣuɣt n Tefriqt. Talɣuɣt n Tefriqt. D'accord. Xemsa iberdan, nekkni participer i les Jeux paralympiques, i championnat du monde. D acu d igemmaḍen i iɛeddan uqbel ma nemmeslay ɣef Lalman? Les championnats du monde. Muqel, les championnats du monde, teẓriḍ, ukad akka i iɛeddan akka. Ana, addal-agi, le goalball, lazem-ak la taille, lazem-ak l'entraînement. Daɣen acu d le niveau-nneɣ gar niveau-nneɣ huitième di ddunit. Di ddunit? Ɣef acḥal i yettekkan? Ttekkan normalement 22. D'accord. 22. Et di les objectifs neɣ di l'Allemagne, di championnat. Ma ad ngardi, ayɣer, ad nesseḥbiber ɣef umkan-agi wis tmanya. Ma nezmer, ma nezmer. Ayɣer lazem ad teẓreḍ belli aṭas n leḥwayeǧ, yeɛni, i yettdemandi sport-agi. Ma tawḍeḍ à niveau, ma yella ur tesɛiḍ ara les moyens-nni, ur tezmireḍ ad taẓeḍ ar zdat. Ad k-d-fkeɣ une chose. Ad truḥeḍ Espanya, un pays limitrophe de la Méditerranée. Ad tkecmeḍ dans un club, ce qu'on appelle un club. Tarbaɛt. Mačči tarbaɛt. Un club, ah, d'accord, les Anglais. Les Anglais. Akken ad tkecmeḍ ma k-isers uṭaksi zdat tewwurt. D ayen, aql-ik dans un monde imeɛḍar visuel. Ameɛḍar, ḍelq-as, c'est bon, ur ttaggad ara fell-as. Ur ttaggad ara fell-as. L'hôtel dinna, bowling, d ddunit-nsen. D ddunit-nsen, yeɛni. Un monde des non-voyants. Ur iḥwaǧ ara, ur k-iḥwaǧ ara. Ur iḥwaǧ ara win ay yeddun yid-s, ma d-taseḍ di tewwurt, d ayen. Ɣas ruḥ, ɣas ruḥ, ur ttaggad ara fell-as. Ttawilat ad tafeḍ sɛan leḥyuḍ, sɛan limarat. Tusli, yakk d le toucher. Ma iḍes, ma iḍes. Alors, akken ad tawiḍ, ad tserseḍ afus-is ɣef lḥiḍ. Sers-as afus-is ɣef lḥiḍ, d ayen. Ma yebɣa ad iruḥ ɣur la salle n bowling, yufa, la salle de musculation yella, ɣur lqahwa yella. Ila le toucher, la, c'est bon, il est dans son monde. Tella, ila l'alphabet n Braille. L'alphabet n Braille, le toucher, c'est des lignes. C'est, d ayen, il est dans son monde. Alors, nekkni, alors que nekkni, ma taweḍ dans une salle, acḥal d abrid ad ilin sɛan championnat, neɣ ma la iruḥ-d wabɛaḍ, il est blessé, yettwajreḥ. Iwacu? Uzlan les panneaux n basket, les filets akked les, le volley, c'est une salle polyvalente. Alors, mazal ur nessaweḍ ara nekkni ɣer taswir-nni. Alors, ma nezmer ad neḥbaber f niveau-nni 8-nneɣ, déjà on est champion, on est champion. Daɣen, acu bɣa ad d-uɣaleɣ f lḥaǧa. Ma Ssarac, ama Leḥdayen. Ssarac ama Leḥdayen, ana. Tmanya, ala, tullas, non, on s'est classé dernier. Pourquoi? Parce que di l'Afrique, ulac un championnat. Ad ak-d-iniɣ belli. Amek imala n sin iberdan? Dqiqa. Qbel 2010, ulac des championnats talɣuɣa n tmura. Di tmurt ulac. Nella nekkni, tella Maṣer, tella, tella isem-is, Merruk. Merruk. Alors, l'Algérie acu i texdem? Neɛreḍ-iten-id, nxelleṣ-asen les billets, nxelleṣ-asen kullec. On a participé avec elles. Si maintenant, armi tura, llant setta lferqat, les pays, six équipes représentées. On est les leaders. Di lkurat lǧares, yiwen ur aɣ-yezmir di l'Afrique. On est des leaders. Ɛla ḥsab les résultats. Ana, mačči des résultats. Zemreɣ ad k-d-iniɣ belli en Espagne, en France, Portugal, quelques pays européens, ur sɛin ara la Nationale 1, la Super Division, Nationale 2. Nekk ad k-tt-id-iniɣ, j'engage ma parole. Yeɛni l'organisation, kečč ad temsiḍ s yisem-ik d le DOS, le directeur de l'organisation sportive. Ils ont pas cette organisation. Yesɛa l'organisation xir n tmura. Ayɣer, en plus de ça, nekkni, l'inconvénient, ça, Lezzayer ad ibarek Rebbi meqqret. Ma truḥeḍ, matalan, l'équipe n Bgayet, ma truḥ ad tlɛeb di Wehran, elle a 700 kilomètres. Ma truḥ ad tlɛeb di Beskra, elle a 500 quelque chose kilomètres. Ma truḥ ad tlɛeb di Xencla, c'est plus de 450 kilomètres. C'est un continent. Akka, ma ruḥ Wergla, am akken truḥ si l'Atlantique ɣur, avec c'est ça, d acu i bɣiɣ ad sfehmeɣ, d ayagi i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, akka ad k-d-iniɣ, les DJS, les directeurs de la jeunesse et du sport, yakk d les APC, yakk d les APC. Tiɣiwanin. Tiɣiwanin, imeɛḍar-agi, ttwalin-ten toujours le côté social. Ttwalin-ten daymen. Alors, ma kkren ad fken le budget de wilaya neɣ budget communal i sport, ad fken le football 80%, handball, akk ayen ad d-iteddun, 15%, sport et travail, 2% à 3%, sport handicap, ad fken 1, 2%. D'accord. Imagine un petit peu un club akka am Bgayet, ad as-fken 10 imelyunen i useggas. Acu, ur ẓriɣ ara. Le déplacement-nni, wissen ma tura, lḥemdulillah. Semḥ-iyi kan, awal-ik d ameqqran, axaṭer ilaq ad nessefhem belli imeɛḍar ddula-nneɣ telha-d yis-sen, tefka-yasen ttawilat. Le ministère, le ministère. Le ministère, oui. يعطيهم الصحة. Voilà. La solidarité. لا، لا. Non, non. ماشي la jeunesse et des sports. Bɣiɣ kan ad fkeɣ amek, axaṭer yella le côté social, ayen iḥwaǧen imeɛḍar-agi di tudert-nsen n kul ass, u yella, waki d ministère la solidarité, u yella le côté sportif, idis n waddal, d aɣlif ilmeẓyen d waddal, ayen i d-iṣaḥen imeɛḍar, xas ulamma ttawin-aneɣ-d cciɛat deg wurar n paralympique, di lmondial, deg waṭas, lameɛna akka d-tenniḍ, le pourcentage-agi drus ma nmuqel ar wiyaḍ. Non, le ministère de la Jeunesse et des Sports. On est, je crois, le troisième, non, le quatrième budget, les fédérations. On leur tire chapeau. Seulement, handisport. نعم، على المستوى المحلي، ar tɣiwanin. Ar tɣiwanin. Qqareɣ ḥesben-ten am akken kan amek ad qufet Remḍan, ccɣel yefka-yas voilà, iɛawen-it i wakken ad iɛawen. Ma iruḥ ɣur-s tura Neǧmeddin. Beṣṣeḥ addal aṭas n wayen i Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma twalaḍ keččini yiwen am, fell-as yeɛfu Rebbi, Malek, qui est de Bni Dwala, qui est de At Bumahdi. Anwa? Ɛellaq. Ɛellaq, Ɛellaq. Mohamed. Mohamed, fell-as yeɛfu Rebbi. Il y a un responsable du ministère qui m'a demandé d'organiser quelque chose à sa mémoire. Win i yeɣran nxemm-as tajmilt. Teslim ɣef twacult-ines, axaṭer Alors, j'ai pris yefka, semḥ-iyi kan, yenǧer abrid i yimeɛḍar, u yefka-yasen afud, axaṭer ibeggen-d Muḥemmed Ɛellak, t-yerḥem Rebbi, belli leɛḍar neɣ handicap mačči d ayen i izemren ad iḥbes win yesɛan lebɣi d ameqqran. Cciɛat, Allah ibarek, les records du monde, uraren paralympique, cciɛat i d-yewwi akk, Allah ibarek. Lakin nessaram yeɛni ad yili d lemtel i wiyaḍ. Ruḥ ar dinna, parce que le responsable-nni, c'était le secrétaire général. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ruḥ ar dinna, non, ruḥ ɣur siège de la commune, de la Iwaḍiyen. Ar Iwaḍiyen. Eh ben, croyez-moi, ur ufiɣ ara d acu ara xedmeɣ. Il y a aucune salle, ur sɛiɣ d acu i yellan. Alors dinna, tura, yeɛni, je rejoins acu i d-yenna Lfuḍil. Lfuḍil. Ɣas ad tebɣuḍ ad txedmeḍ une association. Déjà, les infrastructures. Ilaq arma truḥeḍ ɣer chef-lieu de wilaya. Arḥem Allah walidik. Voilà. U teẓriḍ belli ala f berra, ad truḥeḍ ɣur tmurt n Leqbayel neɣ d idurar. Idurar, ruḥ awi-t-id keččini seg At Wasif, ruḥ awi-t-id si Larebɛa At Iraten, ruḥ awi-t-id si Micli ar Tizi Uzzu. Ar Tizi Uzzu. D adfel neɣ d iṭij. Ruḥ awi-t-id keččini, d aderɣal neɣ ur ileḥḥu ara, neɣ c'est un IMC. Yeɛni ad yili Rebbi yid-sen. Tanemmirt. Ad uɣaleɣ ɣur-k, ad ɛeddiɣ tikkelt nniḍen ar Xamis Ǧilali. Atan izwar-d awal Menṣur ɣef wuguren i tettmagarem. Yadra keččini, a Ǧilali, tennam tessaram ad tuɣalem ar s aḥric amezwaru deg wayen yeɛnan le goalball. Amek i txedmem, yeɛni, le travail de sensibilisation akka, les adhérents-nwen, i wakken xas ulac ttawilat, i wakken ad qqimen, ad tili la persévérance, i wakken ad qqimen di tdukla-agi, u ad d-ternum les adhérents nniḍen? C'est la volonté d'abord. Win i d-nniɣ, d lebɣi ameqqran. Aywa, c'est la volonté, les joueurs. Bɣan, yeɛni, wakken ad prouvin belli deg la wilaya n Bgayet, bɣan ad beyynen iman-nsen hna gar lmujtamaɛ akken am yak nniḍen. Ɛla xaṭer ur sen-fkin ara azal beaucoup plus deg la wilaya n Bgayet. Iwacu, tesɛuḍ trois disciplines, par exemple, tesɛuḍ trois créneaux deg la semaine, c'est grave cwiya. Les créneaux, dagi bɣiɣ ad d-tefkeḍ, les créneaux, ttrinin deg la salle, le hand, le basket. Anida, acḥal i ken-ttaken n tiram, yeɛni les créneaux i ddurt neɣ i ssmana? Ttaken-aɣ trois créneaux par semaine. Acḥal n ssaɛa? 2 swayeɛ créneau? Non, non, ssaɛa d uzgen. Ssaɛa d uzgen. Ssaɛa d uzgen, en plus de ça, par rapport les handicapés, lwaḥid, win i yellan normal, c'est difficile ad k-tekfu ssaɛa, parce que ma yebɣa, par exemple, ad ichanger neɣ ḥaǧa, ilaq-as ttawil s leɛqel, i wakken ad d-yaweḍ ad ikcem ar terrain bac ad ixdem. Safi. D'accord. Et la compétition-nwen, anda tt-txeddmem? Ah, ça dépend. Des fois, nxeddem toutes les wilayas parce que c'est la fédération i yettorganizayen. Nekkni c'est les wilayas nesteqbil, ttmačči-asen i wakken ad norganizi. Chaque wilaya anda i tebɣa ad texdem, ad norganizi l'association. D'accord, ad mmeslayeɣ, ad uɣaleɣ ɣur-k mbeɛd a Ǧilali, ad ɛeddiɣ ɣer Lfuḍil. Kenwi, keččini telliḍ txedmeḍ le goalball a Fuḍil, tḥebseḍ, ayɣer i tḥebseḍ? Nniɣ-d ɣef lǧal les études. Yella ulac ssebba nniḍen? Ɣef lǧal les études i ḥebseɣ. En même temps, lukan ad k-iniɣ même, lliɣ leɛbeɣ zik asmi ɣareɣ di lycée. Xaṭi. Neɣ di l'école n Buxalfa, wa tcita, di l'école n Buxalfa. Sin akin, l'idée asmi d-tekker une association sportive lliɣ gar-asen. Après, dinna, asmi tettwakker-iyi dinna, nekkini ur zmireɣ ara, axaṭer ad ttruḥuɣ toujours si Lezzayer ar Tizi Uzzu akken ad xedmeɣ. Fuḍil, kečč aql-ak deg ulmus asdawi, la cité universitaire n Ṭaleb Ɛebderreḥman, akka? Di Ben Ɛeknun. Ayɣer ur tɛerḍeḍ ara, xaṭer ẓriɣ belli tesɛiḍ afud d ameqqran, la volonté, xaṭer ssneɣ-k qbel ad k-id-ɛerḍeɣ ɣer nnuba-agi n wass-agi. Ayɣer ur tɛerḍeḍ ara, ahat, i wakken ad txedmeḍ tarbaɛt dinna, axaṭer yella sport universitaire. Ayɣer ahat ur tɛerḍem ara i wakken di sport universitaire ad tkecmem di tfidiṛit-agi, ad tesɛum les non-voyants neɣ les sections nniḍen? Lukan akini, même la cité universitaire u iwɛer ciṭuḥ lḥal. Même les responsables, ur d-lhin ara s ccɣel-agi. Non, ẓriɣ, yella wayen i yezwaren addal, ẓriɣ d axaṭer nsen les cités universitaires, amek, beṣṣeḥ nniɣ-ak keččini, ayɣer, ahat i wakken ad tafeḍ iman-ik, axaṭer telliḍ tetturareḍ, mbeɛd tḥebseḍ, ahat mi tḥebseḍ akkenni, mebla lebɣi-k, ɛla kulli ḥal, ayɣer ur tɛerḍeḍ ara i wakken ad txedmeḍ yiwet akka n tdukla akked les étudiants, akked inelmaden i yellan dinna, ad tettekkim ahat di la fédération taɣelnawt n waddal n tesdawit, yeɛni sport universitaire. Lukan ad k-iniɣ ḥeqq Rebbi, sya yiwwas, sya yiwwas, tufiḍ-d iɛewwiqen. Ufiɣ-d iɣeblan aṭas, yiwen ad ak-yini ur zmireɣ ara, wayeḍ ad ak-yini, kukran. Kukran. Kukran, u même ṭulan ad ak-yini ḥebseɣ, d ayen ur ttkemmileɣ ara, wayeḍ ad ak-yini akka. Mkul yiwen d acu n uɣbel i d-ittaf. Après dinna fecleɣ, même si ad ilin llan wiyeḍ, mais dayen ad tfecleḍ. Xaṭer qqaren-ak yiwen ufus ur yekkat ara, ur yekkat ara lkaf, akka. C'est pour ça, dinna i fecleɣ même nekkin. Neɣ ssarameɣ akkagi, d'ailleurs, plusieurs fois akkagi, akkagi, 3 décembre, akkagi, neɣ le 14 mars, directeur la cité universitaire, ad d-ijmeɛ wid ur nettwali ara, yettawi-d akkagi des tenues en sport, yettak-aɣ-t-id akkagi. Wakken ad ken-yefk afud. Yefk afud, yettqeṣṣir-d yid-neɣ, après heddreɣ-as toujours ccɣel-agi, yeqqar-ak, ahat tɛedda temsalt. Tɛedda temsalt, u même temps yeqqar-ak, ad nwali amek, ad nwali amek, après, D'accord. Tanemmirt a Fuḍil, ad nuɣal ar ɣur-k. Ad nemmeslay tura, Ɛebdelaziz, ad nemmeslay, Xennic, ad nemmeslay ɣef l'encadrement technique, le staff technique. Axaṭer anelmad iḥwaǧ asleɣmay. Imeslay-aneɣ-d Menṣur ɣef di le goalball, yenna-d llan wigad i yellan sdeffir ucebbak, neɣ les bois, llan wigad ɣef rrif n unnar. Di tdukla-agi-nwen, yadra tesɛam l'encadrement i ilaqen i wakken kunwi ad teffɣem des champions, ad teffɣem d ilɣuɣen? Tout d'abord, ma semḥet-iyi, a Mass Nurdin, ad d-qqleɣ ar wawal n umeddakel-iw, ayen yeɛnan les créneaux, ama deg la salle polyvalente, imi, di tzeqqa n Ɛmiruc i kent-saken, neɣ xaṭi? Xaṭi, tzeqqa polyvalente. Voilà, donc, les créneaux-nneɣ d ayen ɣef acu nesḥissif, ttasen toujours dima d ineggura, à partir, ɣef acḥal ssaɛa? 16 heures d'après-midi. F 4 n tmeddit. Exactement. Donc, ixuṣ le créneau, yewwi-d Rebbi yelha, neɣ xaṭi? F 4 ل 5:30, i wacu i k-d-hedreɣ, ad k-sfehmeɣ ma maɛlic. Lemmer nufa lukan au moins avant, i wacu, par exemple, f 4, amedya 4 ل 5, ma nesɛa ad nurar i yettwellayen, ل 5:30, transport ulac, donc c'est un problème. Tayi d tanqiḍt. Donc, xaṭer kini, semḥ-iyi kan Ɛebdelaziz, bɣiɣ tamsalt ad tt-id-awiɣ s wanda nniḍen, akini anelmad iqqar armi d 4 d 5, ahat ukan si 5 d asawen ad yaf iman-is, i wakken ur yezgir ara, yeɛni, leqraya-ines. Même widak i ɣ-yettɛiwinen deg lmumun-a yettilin i wakken ad ilin did-neɣ. Donc, qbel 5. Akka. Uqbel 5 axir. Non, après 5, après parce que, d'accord, des fois, ttilin d ixeddamen et tout, ur nezmir ara. D'accord. En plus, nekkni ndemande, yettma nesɛu les créneaux zzyada, i wakken nqabel trois disciplines. Ktar n tlata n tiram, les séances di ssmana. Voilà, bac nuɣal ar usleɣmay-nneɣ Ɛebdelaziz. Donc, lḥaǧa l'encadrement, akken i s-tenniḍ, Ccix, deg lǧameɛ yella l'imam, deg tesdawit yella uselmad, même deg waddal ilaq asleɣmay. Donc, nekkni, s ṣṣifa-nneɣ n terbaɛt, nesɛa sin isleɣmayen, xeddmen ayen zemren, ḥaca sin isleɣmayen, donc, d anwi-ten i wakken Zahir Bouɛawdiya, Lwaḥid Badis Ɛebdelbaseṭ. Ddabex uḍar akked l'athlétisme. Ddabex, lkuret n lǧerras, neɣ asleɣmay yakk yezmer ad ten-id-yejmeɛ, les trois, exactement. Yejmeɛ-d leṣnaf i tlata, xeddmen ayen zemren. Ttilin s idis-nneɣ yal tadwilt n uheyyi, ama deg ussan, les entraînements, les entraînements, ama deg les déplacements daɣen. D iwellihen i ttawin, d ayen ssnen, d ayen i ttwalin daɣen, d ayen i d-lemden. Même nuhni mi nesɛa akka deg les déplacements deg tazwara n wahil seg asmi tebda tdukla-nneɣ. Donc, c'est des expériences i d-wwin, ttaken-aɣ-d, sselmaden-aɣ ayen ssnen. Et puis, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. Donc, atnan yid-wen. Atnan yid-neɣ. Semḥ-iyi kan, d iderɣalen neɣ xaṭi? Xaṭi, normal. Normal, yeɛni, ha, bac kan akka ad ẓreɣ, iwa xaṭer, iwakken nẓer belli mačči kan l'encadrement neɣ le staff ilaq ad yili d iderɣalen bac neɣ handisport yakk d staff nniḍen. Tanemmirt Ɛebdelaziz, uɣal ar Menṣur. Yefka-d yiwet n temsalt, meslayen akk akken qqaren le nerf de la guerre d iṣurdiyen, akken qqaren, mebla iṣurdiyen ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ ttawilat iwakken ama deg wayen ɛnan le matériel, ama deg wayen ɛnan les déplacements. Di tfidiralit imeɛḍar, Mass Ayt Saɛid, ttawilat neɣ iṣurdiyen i tesɛam. Yadra, akka am tfidiraliyin nniḍen, tefka di ddabex uḍar, axaṭer ddabex uḍar i sin ttmettilen i yesɛan lbudget d ameqqran. Yadra wigad-agi, ad sen-tḍemnem meqqar ttawilat usiweḍ, le déplacement, akka ad d-tiniḍ tarbaɛt-agi i Itri n Waddal n Bgayet, ma truḥ ar Beskra, ar Ziban, neɣ truḥ ad d-tiniḍ akka ar terbaɛt n Leɣwaṭ, Lɛaliya n Leɣwaṭ. Yadra i tfidiralit-nwen ur txemmem ara beɛḍ n wussan i wakken xersum les déplacements, ad sen-tḍemnem i wakken ad d-tsalim le niveau. D ayen umi ur tezmireḍ. Iwacu? Parce que ma d-iruḥ le budget useggas, il est chapitré. C'est une fédération. Iruḥ d iḥricen, les chapitres. Iḥricen, iruḥ d iḥricen. Le fonctionnement, il représente pas 5%. Ansi tzemreḍ ad sen-tefkeḍ, c'est le fonctionnement. C'est les équipes nationales, c'est la formation, c'est les jeunes talents. Alors, il est chapitré. Zemreɣ ad k-d-iniɣ aseggas-agi, ak qqareɣ akk mačči le ministère, nekkni ulac. Nekkni, la fédération ulac. C'est 5 milliards, tura, en ce moment, on est à 6 milliards de dettes. À 6 milliards de dettes. Swal-asen 6 imelyaren n ṭṭlaba. Ana ma. Lukan mačči le ministère qui est en train de, ad aɣ-ittɛawan. Ad aɣ-ittɛawanen. Mačči les subventions, xaṭi. S la subvention, s la subvention, mazal nesɛa 6 milliards de dettes. D'accord. Surtout avec taqeccuf-agi, win les budgets. Ur yi-d-qqar ara les marques neɣ ayen nniḍen, yadra. La, la, ẓriɣ, ẓriɣ. Ha, d asteqsi-inu. Les sponsors, ad k-d-iniɣ une chose. Ma ur d-qqar ara d nutni, dayki, ad k-tɣaḍ leɛmer-ik, ad k-d-iniɣ ayɣer. Les sociétés algériennes akk ruḥent akk ɣur les sports. Anga yella les champions du monde, les champions paralympiques, d Irumyen. Tella une société irumyen i ɣ-ittɛawanen, ça fait plus de 5 neɣ 6 ans. Ma yella les sociétés algériennes, ulac tin d-izzin tamuɣli, i k-qqareɣ ɣas, siwa ddula i ken-yettɛawanen s, qqareɣ le ministère, mačči ddula, mačči ddula, le ministère de la jeunesse et des sports. Ministère de la jeunesse et des sports. Tella zik solidarité, zik solidarité. Tettak-aɣ-d akka ki 10 millions de dinars chaque année, ça fait plus de 3 ans ur ten-id-tefka ara. D'accord. Acu ayɣer ak-d-qqareɣ, yeḥlil-iten, yeḥlil-aɣ. Un ballon, le goalball, am waki, acḥal yeswa waki? Waki, un professionnel, c'est 30 000 dinars à 40 000 dinars. Xaṭer di yiwet, semḥ-iyi kan, yiwet n nnuba iɛeddan, mi nettmeslay ɣef iviluten daki, yeɛni wehmeɣ mi d-nnan belli ka vélo, yeɛni une bicyclette neɣ un vélo. Yeɛni, nnan-d win, yeɛni akka, ur izad ara aṭas, yeswa 5000 euros, 5000 euros, ɣef akka i k-d-steqsaɣ, yeɛni, tarbaɛt, acḥal i ilaq i terbaɛt ad teswa wakken ad s'entraîner dans des conditions Lazem-as minimum 6, 4 ballons, 4 à 6 ballons. Ma k-d-tefk tɣiwant 10 imelyunen n centimes i useggas, ur ttqiddin ara même pas wakken ad d-taɣeḍ setta les ballons. Téléphone, fax, muqli, téléphone, fax, déplacement, le responsable ɣer Alger ad yuɣal. Wala budget de fonctionnement. Non, d akka asma sen-d-fken, non. D acu i sen-ttaken, c'est une subvention. Ad k-d-fken 10 millions de centimes, 100 000 dinars, ḍebber aqerru-k acu ad txedmeḍ yes-sen. Iwa kada kan si, tanemmirt, ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Ǧilali, ansi d-tawim les ballons akken-nwen ddabex-agi? C'est, des fois, ttawiɣ-d la fédération, des fois, ma ulac ɣer la fédération, nettawi-d deg berra, nettwessi ḥedd akka i nessen akka yini, yettḥewwis-aɣ-d dinna deg Fransa, après yettawi-aɣ-d ɣer Bgayet. Tanemmirt, sslam-d i lḥess-agi, yeɛni wakken ad nini, d ddabex-nni yellan rrif i wid i yeɣlin, ixedmen lḥess-agi, u sslam-d i tčenčant-nni, waki d tidwilin-nneɣ, ahat ur d-ggrant ara, ggrant 6 n ddqayeq uqbel ma tessali nnuba-nneɣ, Fuḍil Lwennas, keččini, s isem-ik d aselmad, neɣ d anelmad di tɣamsa, u s isem-ik daɣen tekkateḍ i wakken ad tesbeddeḍ yiwet n terbaɛt di lǧiha-nni-nwen, di Draɛ Lmizan, ara d-isduklen akk, yeɛni, imeɛḍar ur ttwalin ara i ixuṣṣen deg yiẓri. Ahat tiɣri-inek taneggarut, neẓra belli ixuṣṣen ttawilat. Ahat tiɣri-inek di tazwara i wikad iderɣalen, i wakken ad d-asen, axaṭer ma yella weḥd-k kan ur tezmireḍ ad txedmeḍ l'association weḥd-k. Ilaq ad tilim deg waṭas yid-wen, i wakken ad tessutrem ttawilat i ilaqen, i wakken ad tesbeddem tarbaɛt-agi. Tazwara, ad nesbedd qbel, axaṭer qqaren-ak ad taliḍ taseddart, taseddart, i wakken ad tawḍeḍ, neɣ ma ulac ad teɣliḍ. Ma ulac ad teɣliḍ. Nekkni ad nexdem qbel, l'association ad nexdem qbel cyber, l'informatique-agi n wid ur nettwali ara. Wagi nezmer ad s-nsemmi, uma akka a Menṣur, c'est social, hein? C'est social. D social. Social. D social. Le côté sportif, ɣef wayen ɛnan addal. Syenna, le côté sportif, ad d-nger tiɣri i wid, imḍebbren teɛna temsalt, i wakken ad ɣ-d-ɛiwnen, ama s wedrim neɣ s lḥaǧa niḍen, i wakken ad naẓ ɣer zdat, i wakken ad nexdem ccɣel-agi, l'association sportive, axaṭer mačči d ayen isehlen, axaṭer d ayen iweɛren aṭas, aṭas, ladɣa mi di la dayra, mačči d la wilaya, neɣ d Akken yebɣu yili, ama d taɣiwant, ama d ddayra, ama d lwilaya, ama d Lezzayer s lekmal, tagi d tiɣri i wakken ad ken-ɛawnen. Ad rnuɣ ṣṣut-iw ar ṣṣut-inek. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k ad wawalen n taggara. Ɛebdelɛaziz, keččini, s yisem-ik, yeɛni, txulfeḍ wiyaḍ, yeɛni txeddmeḍ di l'athlétisme, mačči deg wayen ɛnan le goalball, akka akked le football visuel. Tiɣri-inek ahat, ay imeddukal-ik daɣen, xaṭer ilaq ad nini, akka d-nenna di tazwara, yiwen ufus ur yezmir ad ixdem acemma weḥd-s. Ahat i wakken ad tedduklem, ma ken wigad ahat zik, yeɛni llan pessimistes, ur sɛan ara aṭas usirem, ad s-inin ahat, ma yella yiwen ur yettwali ara, ur yesɛi ara ṭṭmeɛ i wakken ad yili d alɣuɣ, un champion, ahat tzemreḍ ad sen-tegreḍ tiɣri i wakken ad d-asen, ad sseqwun, u ad sseǧhden tadukla-agi-nwen. Eh ben, bien sûr, ad rnuɣ ṣṣut-iw, ṣṣut-ik akken i s-tenniḍ. Donc, alɣuɣ mačči d ayen iweɛren neɣ d ayen, c'est-à-dire ur yezmir ad yelḥeq umdan neɣ anaddal, s lxedma, lwaḥid lebɣi, nezmer ad naweḍ i le titre-ayi n ulɣuɣ, daɣen d les titres nniḍen. Semḥ-iyi, mi d-tsemmiḍ ɣef les titres, tesɛiḍ les titres, neɣ tenniḍ-d di tazwara-nni, yella wayen i k-iḥebsen, les études, mbeɛd tadukla-nni, mbeɛd teḥbes, amek akken i d-tekker 2015 akka. Exactement. Pour l'instant mazal, mais nessaram, inchallah, deg leɛwam i d-iteddun, deg iseggasen i d-iteddun, ad nuɣal s lǧehd meqqren. Inchallah, c'est-à-dire ad nawi kra les titres. Ma smeḥt-iyi daɣen, Mass Nurdin, ad d-greɣ tiɣri-iw, c'est-à-dire i weḥric le privé, ayen yeɛnan sponsoring, zwaren-d aytmaten-nneɣ di tazwara. Ilaq ad d-rren lwelha-nsen ɣer uḥric ṣṣenf-agi-nwen, yeɛni, sport. Iderɣalen akk wigad ixuṣṣen deg iẓri. Voilà, les associations beaucoup plus, parce que acku allalen lwaḥid, timɛiwna n ddula d ayen, c'est-à-dire i yellan ixuṣṣen mliḥ mliḥ. Donc nessaram ama deg imawlan n tkebbaniyin neɣ d aḥric le privé, ad d-rren lwelha, wa ad d-fken kra ufud i wakken ad Tanemmirt a Ɛebdelɛaziz, axaṭer qrib ad tekfu nnuba. Awal n taggara-inek, a Ǧilali, uqbel ma nsali nnuba-nneɣ n wass-agi, axaṭer newweḍ-d ar taggara. Awal-iw aneggaru, ad cekkreɣ les entraîneurs i ɣ-ittɛawanen mliḥ, beaucoup plus. U ncallah kan daɣen ad ssiwḍeɣ tiɣri uqbel, ad ssiwḍeɣ i Monsieur Lwali Ḥeṭṭab i iruḥen deg la wilaya n Bgayet, yuɣal c'est le ministère de la jeunesse et des sports. Iḥemmel addal. Voilà, iḥemmel addal. Ad d-iṭal ɣer le côté n sport deg Bgayet, parce que déjà iɛedda fell-as en tant que wali aqdim. Iɛlem d acu i yeḍran deg, justement. Nessen-it anda ma iruḥ, addal dinna yeǧǧuǧug u yeḥya. Voilà, netta iɛlem s la situation, les associations yellan dinna, ncallah ad d-iṭal ɣer ɣur-neɣ, ncallah ad d-iṭal ɣer ɣur-neɣ. Iṭal-d ar ɣur-wen. Ncallah, ncallah ad d-rnun ṣṣḥab les autorités, akken ma llan d hna. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Awal n taggara keččini, Mass Ayt Saɛid Menṣur, ama ɣef wayen yeɛnan iderɣalen, les non-voyants, neɣ s qrib dqiqa kan i k-d-yeggran, handisport, yeɛni imeɛḍar s lǧemla. Non, il se porte très bien, l'handisport se porte très bien grâce à ces athlètes-là, grâce à هاد الفئة, les jeunes-agi qui sont en train d'encadrer le sport-agi, c'est la volonté-nsen. C'est plus la volonté-nsen, rebḥen kullec. Ils ont gagné, ils sont là, ils sont présents. Cciɛat n ddheb n tdaki, refden drapeau n Lezzayer, asmi tella Lezzayer tesɛedday ussan iberkanen, ussan-agi d nitni daɣen i nqessamen di Rio d nitni, di l'avenir, je vous promets, d nitni. Daɣen l'occasion qui nous est donnée, peut-être on va pas se revoir. Ṣaḥa Remḍan-nsen, kul aseggas bxir. Qrib, ncallah, c'est pour bientôt. Merci, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah. Fuḍil Lunas, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik. Xennic, yeɛni Ɛebdelɛaziz, tanemmirt-ik. Ǧilali Xamis, tanemmirt. Menṣur Ayt Saɛid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tarbaɛt teknik n studio wis sebɛa n tilivizyu n Lezzayer, akken ma llan kunwi akked kunemti i ɣ-d-iḍefren akka tura. Samir Ɛzuz i d-yessufɣen nnuba, akked la script-nneɣ Nesrin, ǧǧiɣ-ken di lxir, ar timlilit mi ḍer.